Hnoi baac mbuo zungv muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx ziux deix dien yie mbuo norm laangz daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo yietc zungv mangc oc. Mv deix ih jiex hnoi muoz-doic mbuo ciepv ziangx lingh, buatc haaix norm dorngx haaix lauh yaac maengv nzengc aqv nor, ih hnoi naaiv yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz caux jienv mangc oc. Ninh ba'laqc nzueic cun mingh. Naaiv hnitv cingv taux mbuo yietc zungv muoz-doic caux yie mangc oc. Hnitv yie zinh ndorm yiem se yie mbuo biauv faaux nor bun ninh daaih jienv mingh, daaih jienv ziex huaav laangz ndongx mingh. Yie ziux yietc norm yietc norm nyei daaih bun meih mbuo mangc oc. Banh zuqc wuov nyutc ziux, nyutc hnangv gaengh fingx. Naaiv yie ndaix hlang deix. Naaiv diuh mbuo mangc zengv naaiv se norm dorngx se heuc zoux Nqaang Tun. Wuov zanc ndau maaih norm nqaang nor. Norm dorngx naaiv. Naaiv se nzueic. Yie faaux mv ziex se heuc zoux Domh Zorng oc. Norm mv douc laangz se heuc zoux Domh Zorng. Yietc zungv mbuo Iu-Mienh nzengc. Naaiv deix biauv naaiv se yietc zungv mbuo Iu-Mienh nzengc. Mbuo mienh muoz zungv duqv buatc camv aqv. Zinh ndaangc yie zungv ziux camv aqv. Naaiv hnangv yie ziux lingh daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv se nzueic. Zinh ndaangc wuov deix, i ziux nzunc wuov yie ziux yiem gaengh ciepv jangx lingh. Ih zanc naaiv ni, taux ih hnoi nor se mienh ciepv jangx lingh maeng aqv. Naaiv bun meih mbuo mangc deix dien. Yie mingh yietc norm yietc norm nyei laangz yie saau deix bun meih mbuo mangc. Mienh nyei lingh biaux maeng guaax. Mv nzunc yie faaux hlang deix, yie faaux hlang deix mingh ziux bun meih mbuo mangc. Yie gorngv duqv i norm laangz aqv. Naaiv yie ziux zengv daaih ndau norm naaiv se heuc zoux, dongh naaiv douc laangz naaiv se heuc zoux Zitc Zuang. Naaiv mienh muoz nyei lingh maengv nziaauc. Yie mbuo norm laangz maaih taux hmz luoqc baeqv buonc mienh. Maaih i nyungc mingh zuqc maaih nyungc wuov baeqc miuc, baeqc miuc ninh mbuo yiem go haic nyei. Naaiv norm se Zitc Zuang. Yie guinh zengv bun meih mbuo mangc. Naaiv douc naaiv. Mv nzunc yie aengx cuotv naaiv ndau. Mbuo mangc zengv diuh yiem zeiv mbu'ndongx naaiv, ninh se suang, diuh suang. Mv douc naaiv yie zinh dorng yiem zengv naaiv se domh baengh laangz, laangz mbu'ndongx nor se zong gorx biauv, zong zorc biauv. Hungh jaa zoux gong nyei naaiv. Norm dorngx se mbaengx faanx oc. Hnangv mbuo zinh dorng mangc zengv yiem zengv norm dorngx mbu'ndongx naaiv se mbaengx faanx. Yiem zengv naaiv butv mbu'ndongx norm dorngx lorqc. Naaiv maaih nzopv ndiangx naaiv, baengh faanx yiem ndau. Aengx mv douc se ninh mbuo heuc zoux baengh faanx se dongh mv douc lorqc. Yiem nitv zeiv baengh faanx daaih ninh mbuo heuc zoux baengh faanx naaiv. Dorh zeiv mbuo maaih mbuo nzinc ndiev. Norm dorngx naaiv ninh mbuo heuc zoux Laangh Zuoqv. Mv douc se Laangh Zuoqv. Jaax zeiv heuc zoux Saa Zorngv naaiv se dongh mv douc naaiv lorqc. Mv douc taux ndiev ndiev mingh, taux ndiev ndiev gorqv mingh. Ndau-haav douc se zanc mienh mbuo heuc zoux nqaang maeng. Naaiv yie gorngv ziangx aengx maaih i norm, maaih i douc laangz. Yie ziux bun meih mbuo mangc deix dien yie mbuo naaiv lingh. Mangc dangh mangc gaax ninh se deix norm nzueic daaih. Huaav douc se beiv duqv se mingh duqv, mingh duqv taux mv taux. Yie se mingh taux mv taux. Daaih maaih internet. Ga'naaiv lingh dapc tei naaiv. Mbuo mv zuqc mingh hnangv norm dorngx mangc lingh dapc tei lorqc. Yiem naaiv zungv maaih aqv. Dongh naaiv douc laangz naaiv se wuov mienh muoz ninh mbuo heuc zoux siang-laangz se dongh naaiv douc oc. Naaiv ciepv zeiv mbiauh maengx maengx nyei lingh dapc tei haaix lauh zungv maengx. Naaiv maaih naaic GPS daaih ninh zungv ga'ganh ninh daaux nzuonx aqv. Ninh ditv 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 ditv. Mingh duqv go deix. Mv deix i zinh hnoi lungh wuov maiv nangc hiaangx daaih ninh ga'ganh ninh daaux nzuonx. Ninh zuqc faaux guaix 170 mingh, cingx daaih ga'ganh daaux nzuonx yietc zaqc cingx duqv nzuonx. Naaiv bun meih mbuo mangc dangh. Yie nor dorh baengh laangz naaiv, jangv gorx. Hitv ninh yietc zaqc cingx duqv nzuonx. Qangv domh ndau maengx, hitv mbuo mangc yiem naaiv zaaix maengx mv bung maaih norm laangz nor, heuc zoux wuov Domh Gauv Zorng. Yie mv gaengh gorngv duqv taux. Bun ninh yiem hlang deix ninh ganh ziux. Naaiv mbuo mv zuqc dongz. Bun ninh taux ndau. Naaiv bun meih mbuo mangc dangh, nzueic gorx. Naaiv laangz naaiv, lingh hnangv norm dorngx zungv buatc ninh ciepv nzoih aqv, taux norm ziangh hoc aqv. Naaiv caux yie gorngv dongh laangz naaiv, laangz se ninh mbuo heuc zoux Sin Tang. Sin Tang taux a'ciangv huaav maengx wuov yie gorngv siang-laangz wuov se zoux wuov yietc laangz. Naaiv naaiv bun meih mbuo mangc daaih, daaih hiuv duqv yie mbuo naaiv laangz se ninh se zuqc jiex norm nzueic daaih oc. Gorngv zunv dangh mbiauh ninh mv gaengh gorngv zuqc nzueic, maiv gaengh naaic haiz maeng. Ih hnoi yie aengx ca'lengc ziux mbiauh haaix zanc ninh maengv maengh norm ziangh hoc yie aengx ziux daaih bun mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc.